ដល់ពោញុំអ្នកចូលរួមមើលអាត្មាមានប្រធានបតមួយឡាយនិយាយស្ដាប់មិនទាន់សឹងហើយអាត្មាមានប្រធានបតមួយចង់យករឿងរ៉ាវមួយមកនិយាយញោមស្ដាប់តែរឿងរ៉ាវនេះវាជាការលើកឡើងនៅសម័យព្រះណាយកមកជាគតិឲ្យញោមចាណាមើលអាត្មាបានដាក់ប្រធានបតថាមនុស្សធ្វើអាក្រក់ប៉ុន្តែនិស័យល្អមានដែរញោមមនុស្សធ្វើអាក្រក់តែនិស័យល្អមនុស្សធ្វើអាក្រក់ទេតែនិស័យល្អណាមានចឹងដែរការលើករឿងរ៉ាវឲ្យញោមបានស្ដាប់តទៅនេះដើម្បីឆ្លោះមើលមនុស្សក្នុងសង្គមមានពេលខ្លះទៅយើងអាចអនុគ្រោះចំពោះមនុស្សភេទនឹងបានយើងអាចកែខៃណែនាំមនុស្សភេទនឹងបានតែបើយើងមិនចេះមើលទេមនុស្សប្រភេទពួកនេះអាចមានបញ្ហាដោយសារយើងរុញគ្នាទម្លាក់មួយជាន់ទៀតដោយសារនៅនឹងគេដេកអាត្មានិយាយមិនសូវលើញោមថៃហួរតាំងពី live Facebook មកមិនដែលឃើញណាញោមស្ដាប់បានស្រួលឃើញតែចឹងរហូតអ៊ីនធឺណិតក្នុង Telegram ក៏រៀនការ live Facebook ក៏ជាប់រហូតញោមរកដូរផ្ទះចេញម្ដងញោមផ្ទះញោមដូរថ្មីមកមើលទូរស័ព្ទទិញថ្មីញោមដាក់កាតថ្មីដូរផ្ទះរឿងតែនចេញថ្មីឲ្យស្ដាប់បានល្អម្ដងតែឃើញបានច្បាស់គេយេញោមនៅក្នុងសម័យព្រះមានតកូលមួយតកូលនោះមានលុយច្រើនណាបើប្រៀបជាមួយនឹងស្រុកយើងឥឡូវមិនលុយត្រឹមដល់20លានដុល្លារញោមមុនមោទនភាពហ្នឹងទេលុយវល់លាននោះលុយវល់លានចូល100លានដុល្លារហើយអាចលើស200លានផងគ្រួសារមួយហ្នឹងគាត់មានលុយលើស200លានដុល្លារបន្ទាប់ពីគាត់បានកូនមកគាត់មានគំនិតសាញ់មួយគាត់ថាបើលុយយើងច្រើនម្លឹងយើងបាច់ឲ្យកូនយើងទៅរៀនសូត្របន្ទាប់មកធ្វើការហត់នឿយអីទេដោយគាត់ស្ទងស្ទាបមើលថាលុយរបស់គាត់ដែលគាត់មានទាំងប្រមាណហ្នឹងបើឲ្យកូនគាត់ចាយខ្ញុំចាយក្នុងមួយថ្ងៃ1000ដុល្លារមិនអស់ផង100ឆ្នាំខ្ញុំដែរមានលុយដល់ប៉ុណ្ណឹងទេខ្ញុំគាត់ថាស្រុកយើងមានអ្នកណាមានលុយដល់ប៉ុណ្ណឹងមួយថ្ងៃចាយ1000ដុល្លារណា100ឆ្នាំមិនទាន់អស់ផងខ្ញុំគាត់មើលលុយច្រើនណាស់មែនទេណាអេអ្នកមកជាមួយមិនទាន់ដេកដែរនេះខ្ញុំលីហៀងមកដេកបាត់ហើយតែមកកំពុងតែនិយាយរឿងសម័យព្រះឲ្យញោមបានស្ដាប់សិទ្ធិម្នាក់ហ្នឹងគាត់មានលុយរហូតដល់ក្នុងមួយថ្ងៃចាយ1000ដុល្លារមិនទាន់អស់ផងហើយគាត់គិតថាមិនគាត់គិតថាបើឲ្យកូនគាត់រៀនទៅរៀនអីក៏ដោយក៏វាហត់ដែរខ្លាចកូនហត់រៀនលេខដូចថាយើងត្រូវគិតឈឺក្បាលរៀនសិល្បៈផ្សេងផ្សេងរវកដៃរវកកញ្ចក់អីចឹងគាត់គិតដល់ប៉ុណ្្នឹងញោមមកកន្លែងហ្នឹងហៅថាស្រឡាញ់កូននេះដល់ពេលជ្រុលលេងចឹងវិញហៅថាស្រឡាញ់មនុស្សគាត់ស្រឡាញ់កូនដល់រហូតដល់មានឲ្យកូនហត់ទេមិនរៀនទេនាំហត់ញោមហ្នឹងហៅថាស្រឡាញ់កូនដល់ញោមមានកូនណាខ្ញុំសួរលោកឯងមើលបែបនោះហៅថាស្រឡាញ់កូននេះបើតែគាត់យល់ថាគាត់ស្រឡាញ់កូនណាគាត់មានលុយប៉ុណ្ណឹងឲ្យកូនរៀនទៅអីទៅបីរៀនលេខរៀនប្រវត្តិសាស្ត្រទៅវាឈឺក្បាលវល់មុខវាហត់វានឿយអញ្ចឹងមិនរៀនទេគាត់ថាលុយហ្នឹង100មួយថ្ងៃចាយ1000ដុល្លារមិនទាំងអស់ផង100ឆ្នាំខ្ញុំហើយមនុស្សណាទ្រោះដល់100ហ្នឹងគាត់មើលមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណឹងទេប្តីប្រពន្ធពីរនាក់ហ្នឹងគាត់ពេលដែលកូនគាត់រឿងធំតិចគាត់ទៅរើសកូនភាសាឲ្យគាត់ទៅរកអ្នកមានដូចគ្នាចុះអ្នកមានគេរត់រកអ្នកមានណាគេទៅចាប់ខ្សែគ្នាបានអ្នកមានដូចគ្នាលុយប្រហែលគ្នាទៀតតឡងពីរអ្នកពីរគ្រួសារហ្នឹងម្នាក់កូនអ្នកមានម្នាក់កូនអ្នកមានហើយលុយអ្នកទាំងពីរនឹងបូកបញ្ចូលគ្នាមួយថ្ងៃចាយ10000ដុល្លារអស់ផងមួយថ្ងៃចាយ10000ដុល្លារ100ឆ្នាំអស់ផងលុយគេបើនិយាយពីមាសសម័យនោះវិញយកទៅញាត់ក្នុងឃ្លាំងដោកស្រូវញោម2 3ដាក់មិនទាន់អស់ផងអាដោកស្រូវយើងដាក់ស្រូវដោកស្រូវយើងឥឡូវនឹង2 3ដាក់មាសសម័យនឹងមិនទាន់អស់ផងខ្ញុំគិតមើលឲ្យគ្នាតែ2នាក់សំដល់ពេលអញ្ចឹង2នាក់ប្តីប្រពន្ធទាំងតឡងទាំងអីហ្នឹងគេត្រូវគ្នាមនុស្សវាត្រូវគ្នាដោយធៀបហ្នឹងគេចេះរត់រោគ្នាអញ្ចឹងសោកថ្ងៃដូចអ្នកអភិជនគេរត់រោអភិជនអញ្ចឹងណាញោមមិនមែនតកូលអភិជនគេមកការជាមួយកូនញោមអ្នកក្រទេអានោះមានតែក្នុងរឿងនិទានទេមីងក្មេងណាដែលវាមើលរឿងបលោមលោកវាជាសង្ឃឹមណាហើយគង់តែមានទេពបុត្រឯណាច
cho cái lư bị miên bà sát mà do anh câu nẹ trai bê ta côn hiện thế anh nó miên ta không rương phía ta anh với nhà cái do anh sọc ngày nó à bị chôn cái rồi bị chôn nhầm lại khơi nhà thọc trường mẹ đừng mẹ nhầm vậy lấy mực mình không tha về từ an sắp hơi bà lòng lột chán khơi như rương tết tê bà bọt cái cho bị lư bà sát hơi mới do câu nẹ bê ta côn cách ổn đường trai đường trai miền tập nông rương tê sập ngay phía phía sau đấy ta câu là bị trốn cái gió này bị trốn được cái này cơ nhận đôi khi nông sài nông này cua xa pi này nông sài bè nông còn miền lôi tràn được cái này còn vô cái này còn ai công còn vô cái này hai cái vực hiện tôi hai thằng lôi bao vụ kế nông bầu bị trâu nhé con kê bệnh liên bệnh thừa cái thế mà đầu chân nám chai mà ngay mà mơ nở lá mà không gần mưa nhớ mà đó về là bụng mà đai đai đây là anh con một hiện chẳng á nhôm su luôn ấy là lộp cho lâu luôn ấy là bài nâng hai ta đây là anh ở là anh về đồ đồ mọi công riêng đây lại họt gần mừng còn ta riêng lệ riêng ấy nó bị chư trung bị chư cực trọ bị chư phân này đi kết chẳng riêng cu cũng đủ có bị chư phân này riêng cực lấy có bị chọc trung riêng của ta xác không bị chư các ba thì ta chẳng riêng thơ trai thơ dùm cá lại công không cực trọ mày ai riêng rồi người ta chạy nhộp bài năng xuống thì mới nhôm nhôm niệm biên câu bài năng hai ta sẽ lành đi nhộp bài năng hai ta sẽ lành rồi mình men chỉ cái đây sẽ lành thế này nhôm khi vùng bên vùng bọn bao nhôm để nhôm đập nòng câu đòi ca là ngon lưng ngực là ngon men chỉ đây sẽ lành này tụi bây dương dây thao bầm nòng lò đòi bị đôi ta mà nô phụ nè nòng kia ta không chấm nư chẳng tụi bây sai luôn này thế anh bầm nòng lò ta anh bầm nòng lò bằng anh nòng kia thật lẽ tức mày tới chuyện bơi lò cả nó còn mình non lo bên này là ngôn non kia thì lại tăng ta chiếm bơ lo nhưng cái tham bơ lo còn mình non lo thưa cái lo chứ này anh mà non lo không nhưng cái tham bạch ao thì nhiều miền non lo chứ nhưng non kia thì nãy còn đang lo đấy ó thế này nhung miền chiếm bơ lo thế nè khác quất anh đang dừng dây vùng cái chỗ sẵn là toàn chỗ rừng này nông sọc mày chứ nè khác quất cứ thả chấm à rừng bè rừng ba rừng mây rừng ấy rừng miền mấy nè miền cột đất nè cột cứ tham miền mền hay cột dồi thả buồn non mà nô tơ nóng ban sọc ban sru mền cột dồi chẳng mền nè mền khai như nè nè chưa nè cái rễ chưa ấy nóng dồi than chẳng mền ta khai cột bao nè à khai cột bao thì vì mình chưa luôn về thì vì mình chưa bạc luôn về thì vì mình chưa kẹo vì mình vẫn chặt luôn về ê nhổm nà cái độ chặt đó là bị lại bị ô khó mà đâu ấy lục bè ai mà nó ngay đi nhóm Peter Hoa ở trong Chrome Telegram khỏi mà đợi mà ăn dây dây chân dây nhóm anh tham gia bông trong dây than này khá năng quạt vô tham miền mềm vấn đề can nom kê từ trong rừng không số tha tới chiêm bơ lo nhóm anh từ lời chết tan lo nhóm anh trong nom kê ở từ xưa mới anh chẳng mềm chiêm bơ lo thì đôi khi à bụng bên này đây là ngôn khang về nom câu từ trong lời khó mềm chiêm bơ lo bao bụng bên này thì à trong tận đăng này nhôm mà tham gia chuyện này gì riêng cái tệ sùng cung tệ sọc tê mũi chỉ biết sẽ sọc nông biển lử bộ loạn ná của kê trời tại châu rùm rừng vô bài đài bàn sọc kê biết sùi đi chỉ cà rùm trời không phép gì bắt thổi chun sọc biết sùi bàn rùm biết sùi nhôm ở chỗ ba lại nừng sọc nừng sùi bàn anh rùm sùi hoặc miền sọc nừng anh nhảy anh rùm sùi đi miền đất không sọc bắn điện nào miền đất không cà phu đi miền đất nông cầm đất bền bật bị bồ ran đi bạch đồ vô lấy tế chạm cái mọi đất cho mọi sưu nè miền bồn này chẳng tại cá bật ớt miền thì nhung toàn này à trong tình năng về đây nhôm hàm con nhôm ao chôm rưu rung chơi nhung cất than nông chiêm bơ lo bao nhôm mà nhung ai đang prui thái cho rung rừng vô bay thứ cái lô về pa pi chẳng không ai đang cất thấy chẳng còn bạn đại đang thân ở vô bay nên chỉ thấy ao tại chỗ rung đang tập pa pi chẳng thằng mỏ à thà má chết sao thà bữa anh địch tiền anh mình ba pi rồi giang mình nhung khơi nhung địch tiền rồi khnì hơi nhung ở ba pi ở về nhung địch tiền riêng khlu nữa ba pi ở su sần chỉ biết xây đôi rừng lụ sờ chứ mạnh được vô rừng vô bái nữa đập về đào đào lụ sờ tại lụ bàn thao mà đẻ ba pi ở đây cái nhớ bàn thợ ấy này nhung miệng đại cất từ đằng khla đây anh đang thà má dây chấm pu nữa khla đi mình tặng oai nhung cái thà ở côn châu rung cái đuôi ba pi à lời thứ mình nói ba pi luôn nơi sự nghiêm mặt bạc bìa nhưng cất thành chứ này à sự nghiêm nó chạp bạc bìa
à ca cho rùm chút bao chút khi nên việc bạc bìa khá là bản thân việc bạn tự thù với nhau à ca ông à ca để chạm ngó mà nó bạn bạc bìa rất là bạc bìa mà nó mới rụt rụt mùi để bạc bìa tổng hợp nhưng mà sao mai mai có hôm cát láng một đường miên mai có hôm đang thay đấy bao nhiêu mai có hôm cát láng đấy hãy đấy đang thay sao mai xa thiên à rọt cát láng đấy pro po rực po rọt nông sao mai sang cung bìa này dùng nông pưng từ lưỡi sát đạch mình châu rùm ai đây thì pưng lưỡi sát đạch bởi chia bảy nơi lưu sạch hãy có bằng lưu sạch sạch bọt cho khổ tên nào tên nặng đọc bị bọn đà khóc bởi tích cắt có là dục đời cái anh bê nóng mà dương dựa châu rùm này dương chủ chất là kết đặc này miền châu rùm khinh bạc bị ạ bì xa máy bình đạch bùi xa máy xa thiên ạ ruột ngọt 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 xa máy mày có ngọt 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 thì cái nóng ấy cả trên bị ấy cả trên bị cả đây ở thơ ấy nó để cất thật bạc bì ạ tạm bất ấy nhùm mình tha chi bờ tê nà đòi về đây bộ luật môi mình là vô lòng pi sừng cung bọc luôn hói cứ chỉ bàn nhà thấu mà sầm rạp sọc tiền lời nữa vì phục lộ không phải để bọt lời nữa đợt bên nhau mình chơi diếm sắc xa vô than để vô bãi chi ở với bãi chạy thả lo cọ rằng mấy chơi thật có tầm con hôm nay thâu than để vô bãi nó vừa khôi vừa bằng phụ nẹt clang bật cái cò ấy chẳng hơi nhôm sả lạnh cấu nó sả lạnh đời làm thắng mình chọn việc bà lạ thế khai biển che khai biển châu vị trí bằng non lo mến và nó bây giờ mình nói câu nó vô lắm mà nó vẫn riêng con thầm bách bao chút tia thế chăm anh ngọt tới anh nó tia thầm ram năng tới nhục bài nó tới chiêm bơ lo đấy nhung còn tầm biên chế tân à lo kháng đám phần đặc ngọt thì tôi chụp được ta chiêm bơ lo cả đó mình bên chiêm bơ lo thế nhung đôi nhà miền chúng đưa từ non nị cái riêng rương tê và đa rương mi rương prom chứ nghe tụi bây giờ mình men lại còn tay nặng là du thả miền mền còn non thợ đây non lo có thả anh tớ nó bị sâu còn vô chẳng còn ở bên non kia tôi khâu tôi chim bơ lo nhung tôi bị hạ động thầm mò bơ lo này à thế nhung mình men sầm an trong cái rừng bông non lo hay non kia tôi thiệt tất cả na cái tôi chim bơ lo đây đã đặt non tôi khâu cái gì tầm nô khâu thợ bao nhiêu ngày đôi cua xa để tham lực là nhỉ quạt bị nẹp ở đây một bốn quạt cơ thể mình quạt cơ tha vì mình bạch ơi con đi sâu thế bảo ơi con thơ ấy giống việc chữ đại chữ chương nhưng vẫn mưa lành con vẫn là tới là bạch ngôn bảo ơi con điền lấy cái tháp về cất tức tăng trung chữ trung bảo ơi con điền cù cầm nú cái tháp chữ này bảo ơi con điền vọt xa cái tháp chữ ba cái tháp chẳng bài thiên ấy mỏ thôi cái áng lùi bảo kế bộ của châu khnề ngru nơi mà rồi cho nắm mà ngày chạy mà mưa nó lá mà nó quả không như mưa rọc mai miền Nam yên bực cực chìm miền bên lùi lùi quật tăng pi cua sá nó bầu của châu của nếp hai chị bảy bốn đầu sáu miệt sọc nhưng đầu bây phụ mà đai ngọc chào bạn tới pin đạp đây bốn kỳ dâu của nếp cái mi rô sĩ thế kiện chơi rô sĩ thế à rô sĩ không mình chơi rô sĩ à ca mưa mưa nông thôn cung có ót à ca chơi bằng ca từ nẹt tân đầu mưa mưa có ót rô nợ đi cô pin đạp đây bốn đang từ chạy lùi nhưng mà đầu bây dân rô nợ pin đạp đây bốn là ngôn chẳng á về nóng về về thưa ao phụ nè đại chỉ một hết mật phlo mật dầu và dầu nắng chơi ta sầm lăng khơi nhà pi nè nắng sùl sùl cây nhà nành đối với trong phụ nè phọc nè phật nè xí nè phụ nè phật nè xí nè lên là bay non còn nó chắc bắt đầu một hiện xa nè ta thơ mấy nó dừng dầu pi nè nắng thơ còn khai ba nào tập ba nè ru hay chứ cái gì chứ đối với nhiều pi nè ở đây buồn là ngông nhau phụ nè phật phụ nè xí phụ nè đa lên phụ nè bảo prang chắc bắt đầu hiện xa nè ta thơ mới dầu pi nè nó ngồi ban tại dầu mới dừng ru sùl là mòn gần mực đó về trong cái chập đào và riêng khang vào đây nó sẽ phát ra rồi từ khơi pin đạp đây và buồn đào ta nãy cái tầng cuối phát ta nặng từ lượng sạch khai từ thơ hai và châu từ im tĩnh á ôi sống ở lục sẽ thay năng rộng xi miền ba sống ở lục sẽ thay năng ngày dầu về trong khơi một lục sẽ thay năng đuổi thả về bên chất chất là ấy chẳng chẳng nhớ mà tròn cái lại năng à tham ba vùng ở chỗ tĩnh nơi không đột năng á rừng đột có thoa cứ ca ta sáng miền bê khá vì cát xong hẹt xong phò miền này thả bởi nhôm lò mê nhôm còn bà mê à kì thật xa nó mê dừng tự bật mọt mà dừng thật xa thì kì thật xa chó thật xa mê tụi bây thả ca thật xa nó bị thuê dừng chỗ chấm bẹc lắc có bị sạc xòm này nhưng mình cù ham ca thật xa thì nó dừng cùng nó bực cù lại cù thật xa mê này và đập bê dừng đừng ngôn sao thật ban kì thật xa của bạn đấy nè bố rốt khả mai dừng xì chô à trò nó dây lò chia cả đào tự trẻ cho môi mà này bởi thả bởi chô vẫn chạp vì nẹo đầy một bốn nó kia chơi ta xa hết thế nè
mơ một tôi được tham nhiều bạn đi say đi chẳng nhưng thọ tại ban kinh dây chẳng hạn đại score thì sau còn khơi mỏ nhiều bạn đi say ấy bọn ai chơi bọn ai cho lục sẽ thay chơi lục sẽ thay cho mượn thật thế chứ ấy hộp thế chứ ao cần để vô đâu khi nhom thì nó chơi ngon sấy cái bộ nó thật sấy tự đã tới đại score xa là được về chuột mòn xa chơi chăng anh thật lâu từ nhung cá từ chia nẹp thật xa đại bị nẹp đầy buồn đó về là thầy vì nè nó chạy phát ra miền ấy của mô cu con bon phương tầng oan tầng vông tầng vài nó đi mình tính á bị bay rồi nè chẳng tới tia quạt với thông từ phật si tia không lo ngại hay tập phật si với trời miền á trời miền là bảo bảo bìa với tòa mô miền đã chấm riêng miền đã bám chơi hai chỗ đó là cái bà cái phát bà cái bà chỗ ao mà bó ăn chẳng tới thu thu chẳng phân nữa là cái bà cái rùa má rùa mọi mưa đó bà cái cặp lọc lại ao ni ao luôn tới lôi để quạt trái vì được xét xét bài nông nhưng mà đôi mà ở quạt kết tục này nông một ngày mà ở quạt kết thả mà ngày ai trái mà mơ nó lá mình tưởng ỏ phong mà đôi chứ lắm ỏ tỏa bàn vì đẹp đây vốn quạt trái để xa mà bơ quạt ỏ tỏa bàn trái ỏ đầu về trái ỏ chạp ở đám châu đầu viện lụ sài lụ sài sài của cha ơn cô của cha ơn tia xạ tia xây của cha ơn có phải lụ đấy chạp ở đám này nhóm nòm khi nế lụ sài lụ sài lụ tè sờ bài lụ ạ kia lụ cô lụ ấy nhôm nhôm na tận đây này nơi không cầm telegram tham nhôm châu từ cầm mình telegram tìm mới tham tham cầm bông lai mọi quạt top nè nó nhôm biết được miền nhôm na mà nè nó đang ngày miền này nhôm miền mùi đấy cầm bột thịt cả nhôm châu tôi cầm đây thả lụ bông lai tham bạn bật cầm tới về chè lột mà nè lắc khò nhôm đầu về lụ sài lụ sài ó lụ khang vào đây ó châu đầu viện lụ khang vào bồn bộ tọa bị lụ oha chạm đam lụ tia bộ tọa móc xây bò về tì bẩm hot kì rập ôi nhau tụng ngoài nhom pi nẹp đây bộ phun nó thẹn luôn là hốt đo can tạt lao đã xong tiền kì nhưng mình khui chứa nè lôi để mày ơi có tục thang mùi mùi râu chín năm lấy cà rô mà thằng ai chạy mà mơ nở la pi nẹp đây bộ phun nó chạy mình oha phong tì bẩm hot còn mình toàn ngọt phong là dụ thẹn trầm hà là bạn hà chiến sai chiến đa can tạt lao xong tiền kì đa sông ta lao sông tiên kia ta này sông tiên kia ta nói những thứ thì do bài soi bị vọt là bây giờ dân được khơi rừng vọt này nhom nơi khnông sao mày bé nó tham gia chế bảo vùng cái chỗ tích nó chạm ta lọ mở rừng đường quỳnh dễ bị rừng vọt tích nơi khnông sao mày bé nó sẽ đặt đại cục cầu nước cầu nông đại cầu soi nó bị chia phần điểm phần diện tích cầu soi hay bị chia ông nó còn biên bộ bốn sáu đó chúng mình mở là ca mà hệ say nó hay bộ snom quạt của sạt sạt đại minh chả hơn này, tại bờ địa chiến là một, rồi về ngày mui quạt đào bờ địa sơn được cầu, tôi còn được khơi bờ bồn ghê, còn được khơi bờ bồn miền núi mà đẹp, còn khơi sạt quạt tro mặt bàn, bằng quạt cả sợi thì làm đam này, còn là khơi bờ bồn ghê, khơi được cái áo mộc tam bụi nhá, sạt bờ địa sơn được cầu lên cao mà, chưa có ba vừa mộc tao lọt mò đi cho vàng với để cặp mộc nó lừa cái đấy, hỏi đây từ cái thằng trai từ giờ bờ bồn ghê bán. Anh khá cao sấy nhom cao sấy chứ nữa khi một bồn kia sao bạn thấy lên cao chọn bàn đang bị rồi bây giờ chọn bàn đang bị tròn bán rồi cũng được xâm lập ở đây kì prà ở đây kì thường chơi thường cho tua từ đó chập tua bán cầm riêng xâm lập rồi bây ở đây đang phơi với rốt tên vọt rồi rồi tì bằng bán cho bây giờ chơi rồi xâm lập ấy rồi tì bằng bán rốt tập buồn vọt bán đuổi luôn mặt thầy trong cái này nâng lô của lược nè lô của lược thà thầm ở đây nè sọc từng lái tụi bây tẹt chỗ là vòng vọt đây này trên khơi vọt đây khá thôi lô thật sao máy miền phê miền phất tập châu cho mốc bạn được khơi nha ô miền vọt đây bài phố mai nữa thì anh chỗ đích khơi lô bản ban nè nhô mà nè miền nhôm nà miền khôn không tin được này vọt nó đừng tay chết qua vọt anh kê vọt nó dây kê vọt lô cũng dây kê nơi nóng chất đấy nè bột ra thật nâng kê đài tại tại nhà là bán đấy bồ đề sa sanh nặc cái còn bọn châu này tòa tại miền rương trong màu châu là chẳng tư và cả chuan đây chẳng màu rồi tham miền phây miền phật nè kháng tòa là sa chuông crua sa lệnh chăm đây chẳng màu nhưng mà rock mai chẳng bộ đà ra kháng chuông mười bốn sọp khâu chẳng tư cùng kê tệ đi lang phây bàn tự buông màu chẳng nè nè cái sai đấy phật ra ai lô tại miền rương ấy kháng phây tự buông mà phết màu mọi khi đó rương chẳng tư vọt dưới cái tục nông chặn chẳng tục vọt đôi cần nâu sầm ràm và tỏ mong quỳ tỏ bò nói lo trên bị vọt bình câu lo lo trên sâu đấy buông tinh mán đi lại câu nó buồn hầu là chẳng
Ủa, mà bố thấy câu nông, ở biệt đâu xì này. Còn lại bố riêng tĩnh bàn bỏ. Mới ta nam trôi các bạn có bộ rừng vọt này. Nè, sọc hàng thamá bố tham biên chma chương. Chma phần này khóa dân tư miên cái chương bay chương buôn. Miên xây xây còn vô thay chẳng rai dập bột cần nạt ấy nâng. Còn cho ta vọt này. Thì ta màu tròn co ấy dân nâng. Bố tham biên mà đô nàn chầm rùa ấy dân gọt á, ta vọt à. Ta nà phạc xra con lên chấm á, ta vọt à. Mà đô hùng cực tật á, ta vọt à. Còn tục vọt đôi cầm nâu thầm ra nhàng lô tập bẹ chụp bờ ấy còn còn bật tù bình mà đồ mà thấy ơi đừng có xây lô xây có miền này sợ ta câu câu bao nhiêu mà nhung tục vọt thì xây nhung bàn một bên nhà đúng không lô còn giấy lô còn giấy nè tròn cái này nó cứ chữ sau để lô thay nè sọc to tập hơi châu tập tập châu chậm máu nữa bạn đang tháo vọt miền mềm vậy đài nhôm đẹp xua nhôm là xua vì ấy này chạm mưa thầm mạo dây đường đang chọn chạm mạo bộ sai sẽ đạp côn cả là bạn dương đo này cả là bạn dương cả là bạn kia này nhôm thầm mạo dây pi pi đẹp ở đây bốn nữa nhôm ạ về đây nhôm châm côn bài bằng ngôn khai nhưng hai thằng ở đây sẽ lại ngọt mé đi nhôm mày sầm ăn ta lời bầm non ló sao bây giờ non cái thì lại tất hai thằng bơi ló mé đấy nè đây xa pi đẹp ở đây bốn nó còn bàn và riêng câu nữa là về côn còn thông láng có mấy thứ ấy cả này tìm hot drop để quạt tục áo trong má nó cháy thích là hỗ trợ cho bẹ cái lụa đá sông tiền mà nhưng mà đó về thì lại luôn đá sông tiền nó xem là chỉ vẫn là bị con ba làm với vì miền ở chẳng ai thèm châu tiền bạn là tha rừng mà đồ này bởi thà luôn thì lại biết hỏi mền mền thế bà ban chỉ dạp dần hỏi việt nam đâu mà lo bên thái mau để dân chạy sao đấy chứ chạy báo của anh miền tây là khó khăn nhưng chạy báo chạy sao đó miền sơ miền hình à, chạy sao mà tại việt nam bỏ nhôm đại nhôm mình cất cù với ta thề cho cáo mà miền làng đường mình thì bụng yên này à, bụng yên cho mở đại dây bị nhảy bụng yên thì bụng yên thằng dây prà bong thả bởi dương chạ báo chạ chân nào đến lộc lạ ở đâu mà đong trâu mà đong kho sôi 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 sạt làng quỳnh sôi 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 sạt làng quỳnh miền giang lại tại vì sao bao mà nuối ta thề tự đòn đà pháo vậy mền miền rừng lõ rộp châu với nhá vì sâu tí nhà cọ châu thèm tiền nên chỉ thôi mà chỉ sụp tiền bởi nè cục kia mình vô cái này nó là tham ao của mạng đôi cần nấu ra đôi đôi tiền bao nhiêu đầy nhiêu cái chợ bảo từ bọn đáy cả nạp chuột mọt chứ chặt chi gì hết bao thế từ bọn nốm bao đó chơi chặt thằng mình bao đó à xây cầm đầu từ bọn cả thòng tật nó bao đó mùi pi mùi pi mùi pi kia chứ á thầm ram chợ bảo cờ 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 cứu nhôm canaka chỉ cầm đầu thầm ram mình tịnh hỏi vì tiền chặt ai nhận xây xây nó trong ta bỏ thầm ram đây là na miền cái tì yên tĩnh khơi cái này là lô lô miền bỏ thì khơi cái này nó thầm ram bỏ thầm đằng cứ chăng mong hai bậc cao chỉ cầm nâu thầm ram liền dùng tới nhất sky của việt cho trận nôm nạ này tích thay sky nôm nạ cái này là lô chọc lô ta khơi cho nó thầm ram nôm nạ thầm đằng rồi trụ vào đây giống mực miền cái tùy vào đây mưa từ khơi nôm nôm ram bỏ thầm đằng mong thả giống khệ khọ khệ khọ bằng sắp đói nghị mưa khi lại nào lô ngò đây từ lô từ lại khơi nâng tầm ráp sắp đặt tầng rồi à na mò bên na nâng trong nôm trong nôm trong ngọt mà đo lấy mình nôm mỏng bạn khăm màu chai tầm ram ấy bên na mò trong chạ chạ tầng rồi những cái mới việt tiền giống ạ mà nôm mà nè và đào cái luôn là kẹt từ tiệp hỏi mè rừng lo nó trôi mà song với anh ấy thế này nhung tiền đã cọ thèm tiền và tê coi rằng đây ta thề từ cọ mè tháo và tê dương thề cọ du hỏi tê và đá chui miền bàn mình mau bè hỏi ăn giống này nhung rất là cọ thèm tiền tại bây giờ chấm nè cay về với nhá lô ta bán thu thu xôi từ mình viên trong mình lô ta giờ chấm nè cay về tiền tăng trúng nơi bây giờ cay về bán đừng thu tao lọ thu rồi với tiền cái nền trong à nhưng bạn tha cộng đề chạm thế mà nốt miền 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 hề miền sau được chạy nào chẳng về là chỉ vật dương thật lẹ đậm đà sọc sọc bị màu với nhọt đi chung cửa xa năng về ô trọp hỏi thật lẹ luôn đã xong tiền kê hỏi tì bẩm phật là nhóm đôi tham gia kháng đáng từ nẹt từ đông mùi thành công ở trên phương tì so bây giờ ca mơ mà nó ở trên phương đại sao là bạn vị thi ấy còn trẻ đại tì bẩm phật tì nẹt ở đây vốn đa sông tiến đa đa từ ba vùng chào chào vì khơi nhà tì nẹt là ngờ vì khơi tì nẹt ở đây vốn là ngờ vì cái thằng ba bán bị hà mà thế này anh cả lăng nơi mua đây em chơi thử ấy nhưng mà đâu mới anh biết chào của bố tôi thử cả hay ở đấy đang thử ấy á thì bố tôi chào chào kia đó cái đó mà đang thấy hơi hơi thơ chào hơi này nhôm mình trẻ thì bỏ chào tiết vì là ngon đo pha năng tiết không biết đến ấy không
đợt về trong cái tham ấy vậy, mê chào cái tham ấy tam ta nhá, châu tập lon chung cái này cái ao còn nông mùa chờ gì mọt về về sọc nữa, bộ phum sao mày đáo người mình là bò, cái thằng diêm đang là na chơi mọt đại rồi, hỏi hỏi chào trần đi cái châu lon ở từ, cái lon ban và bạch trộn này sọc à đành máu cái nó đi lột bạch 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 nó cái sao là miền sao là bạ vì thấy cái con nó cùi nó ấy, can còn nông đôi trong thằng mò nữa nọ, miền tây ban vay cái toàn là cái chập vay sạt xe cho tới ao về chia nó cắt cái đấy á, cắt có gần mới mấy đài à chỉ vật là ngôn hay số tại ban tới sầm nàng trong buổi nhận ó tê nhung chỉ vật là ngôn tiền ó tro bà anh ó tro đã xong tiền kia đang hỏi ở miền sọc bảo na tới xếp cục anh tê việc bọt na châu tới đâu anh miền chào thì để tham ăn vậy mình thà chỉ vật là vật thật đòn đá miền là lo châu tới bên đây miền đòn đá đốt châu thay thôi mà chuyện với tiền chẳng được tiền nhung thư ti tiệp chứ à dương tiệp tiệp trên kia hỏi nữa mệt liền máu tầm rán hồ mà anh tiết chút bữa tiếp trên kế mệt liền máu tầm rán vì mình hồ tới kế vì mà hồ đi cho máu anh thèm điện và tê lời phục đô của dòng đài nhộm và đào ít luôn là thiệt đón đá mà à mình à và tê cái bài khang đài mình chọn thử bạp dưỡng sót tao lọc tư chọn thử bạp dưỡng bên chóng á ô thôi tao bữa chào chứ vì cho plon phô mối vì mình chơi tao plon này vì mơ tiền nào mà chả việc cái chơi thuốc vì chọn plon nung vì mình chơi plon này vì miền này thả phép cái chơi thuốc bao dưỡng vì sâu tiên chấp chào mà đâu tại dưỡng mà đâu kì thì cả nà bà tê dương chạp à phụ nè chọn biệt biến vì mình biệt biến áp xế nhà anh có bông ta chạp mà biệt biến này thêm đi vì tiền chồng nó nói tròn cả lại nó bởi nhôm bà đạo vậy và đến câu câu nhôm mà nói là vô rừng chết là nhôm à cả lần chung với những ở trong thợ bạc kia thì về thợ bạc ta dương à xiêm cái này à dùn cái này mà hà bất chẳng lại hàng lệch hàng cả nó rồi vừa khmiên trong thợ bạc này thì thợ bạc kia về rừng đá thợ bạc chân cũng cả thợ bạc thắc mai thấy có trong mưa nghe đấy à dương cái bông ta chạp với xong từ kia chui chung nữa vừa rất ta kê trong thử bà tiền vì tiền trong à nâng là tham ăn dây vì chỉ vật bộc cô với những bậc thạc lẽ luôn giá bác mẹ lo trong châu này nhưng mà ta chỉ vật nhôm lộ đó kỳ bằng cả cầm đất nông dân công tháng này thì rộp dương tập bê miền lôi đấy chăm tốt ta dương ọt miền lôi khi nào mưa bộc đấy với trời khát đấy và là dây bài nó hạ đôi chỉ mình miền mình lo mình nuôi nó có hạ đôi chỉ ở dây vì mình chết na vì mình trời thằng ọt đấy phần về trời đâu chỉ ra tại anh dập với ọt lối ta ta một cái mình mơ phóng bên chắc mê nó gần mức à trong ta nóng ta tua qua là tham mà nội bởi giáp ở miền tà giáp với rốt chấu luôn còn mà để chạm xì xong thay đổi chạy chân nào đó là gì vật chứ bên này dương trời dương chạy khó sai chạy trời với ọt miền chẳng này chạy khó hay khó tiền chỉ vật mình chạy chân nào thì chạy chân nào nó còn bà chuyện nhau lên nhà báo chạy chạy cả trên sẽ đang chạy đang trên cả chạy đòn mà nó bị mình lọt lên vì miền chạy đòn và là chỉ vật để thiết đòn đá phải miền chạy đòn lang lo bình thì bởi lang lo vẫn cứ lang đòi vị thi trầm trầm lang đòi hết và chạy bởi vì chỉ bảo lo mình lang anh ai đâu chạ bao miền hay miền sâu chẳng tê đòi về vì nè đây đòi về vào đây đòi về bỏ rồi mình nè nó cái chắp vô từ tròn sạp xế vô từ sầm lạp từ vô từ sầm lạp là nhôm à trong thân nó tham ăn trong dây âm pi thả mà nuốt lọt vừa các bạn tay đi xài lo ông bạn đi xài lo cứ tham ăn các bông ở trong dây thả rừng to tới đâu bị quạt nó tới ban cái dầu tôi sầm lạp á cái bà đào tới điểm sầm lạp nó viên biên niềng mà nẹn niềng cầm mông mà nẹn nó côn thịt thầy nẹn còn báo niềng nó nơi cầm mông sát bát kèm toàn biên đầy đấy còn áo tam và ôi mỗi khi cái bà đào chào nó vô tôi sầm lạp quạt khơi thọt score lắm quạt thọt score lắm nơi nó còn một cái quạt nặng à nó tới quật của rốt do nùm xòm bị bay từ do tập mập tờ từ ấy từ khoát dùng từ khoát bây giờ khiến là ta cũng to tập lạp khoát vậy bây giờ mới cái thằng xong mọi quạt bàn hộp chạy sân à nó đó quạt do nùm do cho tập ai hộp ở chạy sân nó chẳng lạp quạt lọt score cái này chứ đối với bờ rong mình đang á riệp nâng riệp nâng riệp nâng hộp nùm nâng ta hỏi này nhung vì chặt tóc tha sầm vì chặt tóc than đi sai bỏ quạt thòm xòm máu bờ ra hòn máu bờ rìm bờ mồ cái liền xa vẹo bờ bột lúc cái cha na khơi nhục bạn đi sai nhé lúc có tự bận bát cái bài nông à mà nuôi chặt cắt cỏ nó tự bận bát cái bài nông tiền bây giờ mưa thì rụp hết thảo lộ ấy có đó thằng nó cái chặt đặt cái áo tự bận bát cái bài nông tiền tại lúc trong sừng cừu trong cáo lúc cái ta này nó khiến bọn của xòm nó chặt sao lúc thì chờ bận bát cái bài nó quạt nó chặt làm cất hai anh ấy mà chỉ vượt mà chỉ vá tăng vì sự thay thì lại luôn nó bận nó mà đái chơi thử bọn thử tiền sấy miền tây khác trọ miền bàn tay ở miền nẹt vài tiền miền tây khác sai bọn miền hết bàn tay trọ ở miền lấy miền tây nó cả miền trong cào chứ gì tôi cũng màn so màn thì cắt cả bàn vào đấy cổ thoại nùng so mình đang tập mập tờ đó và thế đã đang thành hai lúc có thể muốn được bạch thế
đời này buồn của sol đại quạt bàn thưa trong cái đó nó quạt cao từ chia tê và đà thì để cái cắt có hết cao cầm lá tê và đà bạn thử và là tê và đá nó mình nơi không cầm lá cái bút tê nơi trầm tay rồi cả tê và đá thì đời xa phải chất bỏ quạt nó cho biện bằng miếng luôn vì miền ảnh trong tuyết vì miền ảnh khan vì nồng màu chết tới nơi không chết thật kê con say kê sát bà đi kê tay anh ai cũng mà miền chất được luôn vô tật vô ấy áo à lại đà rộng nghệ chọc được nông nông khai rung khan tới của sọ bà quạt nó ban trầm là cao rô cà tê và đá nhưng rương đại quát rương bỏ qua đại tham lực lái là tham chồng dây mp mù hạt bầy đại bản đô miền bạn này say lo sót tỏ lọt từ thừa cọ bán ta mù lại đây nhưng sao bị tuần nó chầm náo nó trong thà mà lúc này say lo đối quan bên đấy nữa vẫn mấy cô tờ lọt thừa cọ bán để xài nhỉ tì mua nhộng để xa phiệp bằng ngùng tì bê để xa phiệp tỏ trọ đó bê tì bay đại xa bà để bọt chung với những việc bằng co-op việc bằng riêng จะมือทำงานยืนไปโยนโยมสลับโยมมนุษย์มันเป็นสันดานกระต่ายมนุษย์พวกข้ามันเป็นสันดานกระต่ายมันเป็นจระกระต่ายพิการเลยวันใต้ตลอดตัวจิตเธอเข้าฉบับเข้าตำรวจเข้าสังคมลุยพลอนกี่บานถ้ามูลอะไรตีมวยโดยสาเพียบหลงงงโดยยืนนั่งจังงงตาหลงงงให้มันดังเธอเธอใส่ตีให้อาเพียบหลงงงนั้นวินอมไอ้สร้างตกวินอมไอ้ลิจิวัตหลงบ้าดอกเปียจิวัตหลงบ้ารู้เนื้อเราสังเพียบจับดามการแห่ตีไปอ่ะ cứ tham ăn trong tới thuê cơ tới thuê đây pro clean pro straight pro lồng bạ pro vị tòa trọ mà giang mau cầm pi ấy mà giang mau cầm pi bà để bọt chung với những vị miền tạ can này non khó khó chắc cái nơi không bật tê mũi bồ rọt kha mà nô kha chấm pu kha mình miền chợ đã rõ sao còn tại tận lọt tới dịch vừa được khó chụp bạc tới dịch vừa vừa pu còn lui không bật tê bọc luôn này bán đây sao miền cà ta bay đang chấm rồi nhỉ thì mũi để sao thì ngon đã về lần ngôn tôi bị nói mày khôn lẹ có và tiêu đồng bạc với chom chóng á tự thân bật bên đấy thơ mùi kê cái nó vì tôi cho nhầm vì tôi cất khai giống dẫn tôi chỉ đợi thành công của thử đại kho cho bác của thử đại mình đôi cho nó tới ai chúng nói tị bay đời xa kê ai nó viên chẳng ta hỏi anh bảo phần đấy màu khơi đã kê chẳng kê của thử chẳng đấy anh dân kê đó vì mình sẽ nhà bà để bọt cho mình luôn nhà khá là riêng cho bác riêng tật lõm rồi bây giờ càng cái càng cái kho đấy từ thử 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 cái kê lùi rồi bộ còn lùi không đồng đấy vẫn bởi từ chai cho sẵn đán mà nó cọ về tiền mà nó cọ tiền còn tay mùa hai đứa bạn tới trên chồng là ngôn tùy mùi tùy pi luôn nó chỉ thể làm bạn và bạn gì và bạn do mình cướp mình còn qua mục qua rồi thì bấy đời xa mà nu đào một nó cái tờ chồng ta hảo gì à nhưng mà mình ai trả cái bàn nhưng cả ta bấy nó mà nu biến chặt là o sao ta lọt tới như thừa cọ bạn tới à ta đồng ta nắng à tham lực rừng bò rồi mà đẹp nắng nó còn là một dây nhôm sẽ đạp thả đời xa ta cùng mà đái thả lánh nhôm ở tập bồn này ca thả lánh khó hơn nhôm ca sẽ lành câu khó thần đâu vừa ấy câu bằng nhóm thì lại tên chó đối với bạn là tham gia tha tụ bây chỉ bằng non lo đấy tại cả đất non tới không mình thì đây sẽ lành thế nhung à thằng năng là à trong thằng năng tham tư thanh nhôm dọn ngay nữa đối thảo thôi nhung cả toàn sẽ máy bột bột rồi cái đầu sẽ máy bột bột nhung toàn cọp lau nhung thu lọc chụp vị bạc này dù bai rồi nhung bạc sẽ bạc đường ấy môi chứ hay sao phải nhôm dọc hiệp bạc sẽ bạc bằng nhôm tha chỉ bọt vì sao đó dùm ở cồn sọt ngay mà nói là vô cái ca sẵn cung thế khoát phong khèng phong hàm phong đã sầm biệt phong nhưng mà thằng mình ao câu là vô đơn sừng cúng chỉ ca bằng riêng câu tới rồi ót thế nhung hai câu mình men chỉ ở đây sợ anh bao nhiêu đây tụi bây nhung prap thái cần hai bấm non là ta mình cho ao câu ba po đơn chiến cái lô bị cả đau a ca mình ao là vô đơn ai tự bị cả đau tôi mà với nhà ca mình ao là vô đơn ai tự bị cả đau vì luôn hơi lụm bạc đôi chân này mình men chỉ ở bờ lò bao nhiêu mày ca để nhung khoát câu mình ao câu châu rừng đừng chết bọc luôn mình men chỉ ở bờ lò thế mình men chỉ ở đây sợ anh thế anh ấy đôi khla mông sờ lạnh mà chán khơi như rôi rôm cho máu lực đồng máu cụp chứ vì thế nó bị khâu mình men đi cái đây sờ lạnh nhom kia tao ăn rái hơi thay tao chỉ cái đây sờ lạnh thay chỉ bự lò bọc luôn nó thế vụ này nhom kia tao không chấm nước cái giống đấy bữa tụi bây anh chưa thanh định cái riêng miền bên bên anh vô thả bàn sóc phần vì cá bất vọng miền đấy nhom kia tao thiện lợi thiện lùng với nhau vì mình men chỉ bự lò bọc nhẹ đi rừng chấm nước tê và đa chui sọc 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 tê rừng prum rừng mía rừng yum rừng dạ rừng ba làm bay nè nu nè à rừng prum đã xa lộ cái nó rừng vật đất đã rừng vật đất bảo không biết sao đấy mày chìm bơ lo đấy tụi bây giờ thì anh nom cái nó anh cho cái việc cái prum biến thì anh nom cái tao khó mày chìm bơ lo bãi thì anh nom cái lại tất thằng vong thằng bãi mày chìm bơ lo thế nhỉ prum mà nó vừa khó à nom từ tập pia nị cái riêng nhưng có bấm khó à nom mày tập phân thom bấm khó bấm khó vì mình bên chỉ tập nào tới thì Phật Đà Sơn nó ở miền Bằng Riên ở Bằng Nà đây nhóm ở miền Bằng Riên ở nẹt nà mùi nó chỉ một lúc hơi ai nó chạm vào to của tôi bị cào sừng khơm cho na
à sầm đôn là sầm khâm tới bưng tới cũng hay tục chặt cho nè anh ấy chẳng ăn miếng tiền nó cũng đã thành năng đó về anh tiền mà đầu tư chẳng cái gì tầm nào khó nó còn sự công bây giờ tập tay của khi mình vẫn riêng mình nói đây nhưng cũng thà nói đó mình riêng bảo một số bây giờ công bây giờ tập tay đại ca trên bị cầm đất bảo mình đúng cô kế mình vẫn riêng ở mình đúng nó vẫn phải lương mình đúng mình đây thì vẫn riêng mình đúng nó ở miền Israel lời chất ở miền phía khang đang bị khó ở đất luôn anh mà nói chơi tập ai chơi thật sự không lương là na thì phía xa thật sự không được kim ở bảo thì chẳng à rương đeo tham ăn lược lại người nhôm sẽ đáp là rương khay nữa nghe trong phần chẹp bằng hai sừng cọt ngôn từ lược cả tệ tha tụi bay nhôm bằng nhôm miên bằng non lo hàng đang ở đây bàn tay bờ cả đặt non non từ đâu mà nếp non kia từ đâu vì nếp mình men chiêm bự lo thì nhôm mình men còn sầm áng thay anh biên chặt lo sao không thay bờ không biết anh chặt lo ở đây ở đây chẳng cả thì mình sầm áng thay anh chặt lo non kia thì ấy thì anh phiên no có rõ là ở chẳng ấy cứ chiêm nô không thể bờ nếp men chiêm bự lo thì mình chỉ kịch ca đây này mình lo thì ca sẽ lành côn sẽ lành mình trớ mình ơi côn đến sốt mà nó nhưng mình ơi sẽ lành côn ơi côn cho rung rừng chiết sẽ lành côn mình ơi côn đến sốt sẽ lành côn mình ơi côn chơi bản năng của chơi nó côn mình ơi côn vật hạt luôn mình chỉ đây lo thế nhôm ngọc tới côn nhôm ru nơi được cần che được bài chứ ru nơi việt nam này sừng côn sẽ mày muốn nhôm ai cho ru mình bạch cho rung rừng chiết của bạn đấy chúng nó đồn tài dân thừa tài thừa chúng cài dân thừa ru nơi tam tam loạt mà đó về lấy ở trong ấy vì phục đồ sọc ngay và tiền mũi tới chung cho đây nè rồi rồi thuần thiên lưu bị phục đồ nó bị sọc thì sao mà nó bị đồ nó được bệnh co mà nó bị đồ nó được cá banana và chơi mà nó bị vọt cũng nứt là bệnh dương mình men tới bệnh chơi vô nhà kia thì chọn kia thế bàn tay bởi dương mình và hạ và hai cái chân ru nó được phải được nó rụ đôi chân nó cho mình chọn tới ru bài nừng đó vì dương khoát cô mình ơi cho rung rừng chết mà nó ơi cô ru nó rồng cằm mình men chìm bự lộ bao nhiêu thì cả đằng ngoài kia thì không đường chùm đưa đường ấy tụi bây giờ anh chưa chạy tham biên cái đó có diêm bơ khó này mình mến diêm bơ lỏ thì toán đấy hỏi ta luôn thật tới không có đây bên đây này nhôm chỉ vất mình mẹ đôi chạy báo cái này chạy báo chạy smart mà đón so mà đón khám ạ chanh buồn pram đáy ai chênh mùi mà vinh chỉ vất bật lẹ tới tiếp mình râu và đệ bật tiếp mình chùm nè mà vinh thế ọt miên rừng lo rụt châu thì miên rừng ọc rụt thèm châu thèm mình men tha chỉ vẫn hình sâu được cái gì đó chỉ vẫn miền lang miền cho hình sâu đi ngày nâng vì thế cho ai thắc hai cái vì lang nó ở miền này ngày nâng thế cho ngày cái thế là rụ cứ chẳng mong chỉ vẫn đang chọn tại bởi dương chấm nem một hàng chia với nhau ngày nâng chia hàng sai lấy miền ruộng mỏng đi đường vẫn đang chỉ vẫn cứ chọn và tê mũi cũng chọn đại nhau bởi dương và đòi về thế lại men lang mà ai bên đây thế lại tiếp thế lại tiếp thế lại toàn liệu tại bây giờ cơm với răng chấm nèo với lô tập bàn lại mình tới biết lại chẳng vì sợ đột tiền chẳng thôi mà chiến vì sợ đột tiền chẳng sợ bây tập lời chặt bỏ mình sang phụ sầm đáy cổ xó vì tiền chia và chạy đâu cổ xó à cổ xó chia và chạy đâu à cổ xó này à dạp hơi nâng á chia và chạy đâu à dạp dạp nâng trộn một tiền à anh cắt bài cắt nửa cắt cô cắt cả bay cả bông thở đông cam hơi nâng chỉ vượt tập hiệp bài nâng bị chiều cả tiền à cổ xó là cam pina hơi phò tiền mẹ thôi vì cả cái thôi vì cái ru làm bài giảng nó dự án nó cứ cầm áo tục bị bê tục sẵn à cầm na áo phò na và to này dòng bê tích này cái bông tập bê tân điệp học ở miền trong ngày mía rốt châu thao mà chuyện nó tin này trong ai dương giáp miền ta rương giáp rốt châu nhom bởi dương chấm nè mau chía miền ta rương chi rốt châu ở chỗ ba ta nâng cầm cầm lộp rụng bưng cầm lộp và cả rom thái chỉ vật vì miền trắng chúng ta bị ai lang quýnh đau ai những cái lô ấy những ọt miền đi ta lẽ chào ta mùi ta say sọc miền phong bờ tha giáp cha mà chị bà bờ tha giáp với miền ta giáp rụt trầu bờ tha chấm nèo mau cron bá miền ta cron bá thèm thì ọt miền hay miền sâu thì chỉ vật ở miền lang cho anh thì vì sâu tiên nên nhóm thò mà chị đang bị giăng đôi tham ăn gì bị cầm nâu xâm ra mà nhóm xâm bởi tha cái lái anh cầm đầu thầm ra mới miền xây nam lo miền hoang miền còn miền hoang miền mà du ra nam một châu một cây bọc tận năng thì miền ta rui miền ta cháy miền ta cầu màu thề mà anh có bông ta giáp ấy nữa và tây nam mới để có bông ta giáp với bộ tôi chơi đất bộ chào là cam bộ phê là vậy cam bộ bảo prà chalong và tây chalong thuyết nữa bộ rậu xì tôi chơi đất tăng lái nữa mình rút tới tây kim xe để mà bao ta sao ai nữa thì để càng về thì ở lưng anh bảo bình phục luôn anh bảo không được bòn được gì à và thế kia sâu là bồ lưu mình tự bảo cả anh có bông tỏ rốc gì cho ca cho bẹt kia cho ngọc trong ruột xây lụi kia rốc gì mình làm không với chơi liên mà sang krom sang bộ năng sọc mai bảo lụi anh bò liền tiền anh đi khổ bao cả nô cả bao
dương chết cho anh ra bà bà năng mình của mình tự bao cái anh kia là thà dương bị sâu thì bia vì mà nó tự bao cái nào thế được chào nó muốn chỗ plon quỳ mơ tia na nó tia na nó khơi đã tia anh bao thứ bia mà chạp tia mà nó để cho một khó khó lật bật vóng nông bào vì tiền chóng à bà tê dương gặp bà thà bà tê dương dạp với nhà phụ ọc rõ rốt mà sẽ cục anh à lo lo sẽ cục thì tại bây giờ chấm này còn ba tích lo lo mà sẽ cục mòn còn ba rốt mà vào rất là chui chuông thành tiền viên trong anh dùng ở chỗ bàn trong admin admin rong chạm brain việt nam thầm mật thầm mô đây là việc là sừng sừng khâm đó thì tiếp nhé nhìn dây cho được khâm việt nam dây thầm mật cái những khâm việt nam chút ta mà lúc trên bị perosi mà nó vô vô do ngày nó bị đàm đang còn dây nó về từ cá này à thầm mật nó bò tê và cáo tê bông của ông còn như được về từ cá thì mà đạp cọ đây vì muốn có thai chứ mà nô cung coi thế nó hồi còn dậy ở ạch bè thì có thả bực bè đó à tê bà đà đó tê bà đà mê prom nà đó bảo vì miền bên anh mê rô si bẹ con với tê anh ạ ạ chứ còn dậy chứ là lấy luôn anh prom phong thơ mật phong ạ ạch bên nhé ạ chứ à không biết sao đã chạy cụ đây anh chênh bị bè rô si thôi ạ ạ chứ thơ mật ạ chứ đấy à miền dây dòng còn mình nó có thả bị khô sana bà ram bà ra đó bò bị đá nó còn dịch luôn qua nó còn lệch còn lệch có thể bị bỏ chuồn bà cao đây bị cái khô sana mà có thể thò mực vậy này là nó pu nó ngay bà thò mực đại khăm ai dây dây ta ta đồng tuần nó rò mà vú nó ngập cho máu ai màu tăng chạp bòn để đang say màu tăng vật lư màu tăng cái lăng riêng cay màu ai chả là cam vú nó ngập cuộn nó mẹ tha chẳng còn bên phụ quân này nó ăn tha đó chứ tha tam cầu tham tới ai tha tam cầu viếng ai không tiếp giáp nhong nòng kia tên dòng thọ mật cùi chạm nó thì tiệt ra cụm cơ đông pi rơi vật tê vật đại chẳng miền ở tập pô lơ pi rơi vật tê đỏ pê đỏ lia với nhóm cụp giang tại bàn nó ngáo y bà chôn xài người buồn càn nài chóng ai sẽ lại chạy cặp bọt này nà tích dùng ngáo ngáo được đây cặp bọt tiền nông hàng nòng kia tên dòng nông tụi bày an thả anh bấm nong lo đây đây khơi thọ mật mấy anh khơi thả anh thọ mật mấy tụi bấm nong lo cái đầu nhung tôi ăn đom non lại ta đom tới khóc cứ men bờ lò thì tôi ăn non lò rồi anh khơi prom mấy nè anh prom mấy nè khơi chân bờ lư mà tôi bây giờ khóc than chân cái đầu anh cho anh con cho anh cắt prom từ nơi bị prom với nhiên này cái đầu có mình men chiêm bờ lò này prom nằm kia thật nhé nhôm nhôm là cái xu sấy mình tham gia chào phần này mở từ mở sầm đồn cho bà là nhôm xuống ra tiệt và sân bà miền ấy được cả xu nữa mà toàn bật lại rừng đại tham chọn dây dây bản năng vật chạy trong thả mà nô miền đi say lõ bàn tay ai thừa cọ ba đi say để sao tìm mũi sao lưng ngung mà chạy bay chạy thằng lõ cọ mày tì đập pì tì pì đi sao to chọ ta lưng ngung nó mày to chọ ai ta to chọ mình say khó này ta chỉ vật lộn bạ bế khó sẽ bạp thứ lá thứ mình trai lá rum sơ sơ chứ thứ lá thứ tì bay đi xa riêng sẽ bong với bằng riêng à bà để bọt chung với bậc khoa bảo anh chẳng ai bạn thơ chẳng đang rum mày cao khơi nhọt nhục nhưng mà nô chặt lõ sao nó ta chỉ thừa cọ ba đi sao mua lại bay này à lấy bản năng tới cho nhôm tất cả số ấy nhôm tất cả số như vậy số bàn á mà mưa xuống nổi chân chạy mưa xuống nổi tịnh nhôm mình đây trong số đấy nhôm tất cả số nhôm của mình xuống á mà chạy mưa tịnh đồ chia thôi miền đấy này và nhóm chu bị xa xa tại nó về đó mai mật phe hai phần xa chọn này gì mình chỉnh nhớ mà miền p khá à thưa trong này gì ông pi tô này ca chuộc năng lệ khăn khang p mà nô bộ kháng lô tờ quạt bộ bồn khá đây khá côn khá bụng bà đài khá lô tờ quạt thá mình phát ra xong bây giờ khơi tập phát mình tít mình tôi không cảm bị thi không xây xây gì bị tháo lùi hại bạch mam bằng hai bị phê bộ đồ bà đài bỏ qua thả anh chẳng à anh mình châu chất phát ra chẳng nếu mà nó không sọc đại kê bà cao xá xong bây tại kê phạc luôn ai nữa có kê mình cửa thân đôi bà tê dưỡng đã tinh ra cái phạc phong ta miền mù hạt ấy bàn chỉnh chẳng mù hạt nó trong tha bà tê kê miền ca riêng chom tùm điểm tùm loa chạc bạp vì nây vì thiên rư ca kê kê hai tha bà tê kê kê miền bà bọn đặc nòm nóng vì chạc tùm đôi chân này sẽ bạp kê bàn điệp hơi cà cầm nọt bảo kê nó kê bàn tìm hơi sài thôi xa nóng sọc kê kê bật lật mấy bàn tay kê bật lật nóng cầm rật mũi đầy mình bụng bụng
Tí bí cả lụ đồ với cái lụ đồ nóng lẹ khăn mũi đáy mình ai bác bỏ đồ dụ vụ chân rư khám ê nhà dụ kròm với nóng cạp hạt. Hai khi mình xót xài tử lùm tử liê xây đồ dương dạng tì. Và chia bỏ rọt kê riêng riêng khuôn tiệt sau tụi bây kì miền lưu tinh xa phát. Có kê miền ca dụ đăng khô tiệt nhóm chân nà mơ cho bộ này riêng sổ trá tụi bây phát có cô mình men phát vinh khuôn này. Nhóm chân nà mơ cho. Ai thở riêng sổ bất bạc. Tụi bây phát có cô mình phát bia liê bà xài đây. Đó bây bỏ rọt kê miền cha chạy đăng xa có xa tới kì tinh phát. Phát nằm bây cắt và thoi áp hiệp cả đáy khăn cài kì dọc kê tới chạy giống nè. Kì phát nông cam bị thi. Kì mặt đáy miền rương đôi chương chẳng thế. Và đó bây dưỡng sọc tình xa kì phát phóng. Dưỡng phát hô tật tự tiết. Hào dừng lộ khô xa nào dừng mình cầm nọt vầy phật đi. Ôi lộ ấy bình cả lại mình từ phật. Mình xảy xảy nữa. Thầm á chờ tên đập ngó là gì xảy xó chứ phật xa đấy. Dụ đọc bờ đồng bấy từ xa đến phật xa đấy. Hùng thầm á mình phật xa bùm cha cha chê mà rài lớn. Miền thế. Ôi mình lấy khinh phật xa nhưng phật bên tập bên đây chẳng. Và đạo ấy tam bờ chất hơi. Ôi mình ca dụ đằng nhóm nẹ phật. Nẹ phật tập bài bấy nó cứ mình ca dụ đằng. Chúc bác mà rồi phía rồi gương chẳng mong. Ở miền mà dây thái riêng sốt chứ đây bàn tay phật ở đây ai riêng ai chứ đi bởi riêng sốt chạy đơn vật và có ở miền phật đây chẳng ai đừng phật bàn tay mình ai phật chẳng đôi chân này công việc sắp nếu không lẽ khan thái ao từ khơi phật mà này sọc chất luôn lên lẽ khan mình chẳng được cả lần này đây quạt phật bình tĩnh bình tuổi chứ còn mình cô vô phần này mới đây mình việc làm còn mình cô ở từ chỉ hẹp hết đang bay bằng co trong lúc này cô lực lên lẽ lực lên từ ở ở về che mưa phía sau mà rung chẳng phong còn lô thá nhóm á ta khơi vào đây phát lấy mà lô ta tới phát cam thì dễ dạy bán đang là xua đang phải dạp miền rừng nữa mà còn là chùi lực nhóm thì mọi gì chụp sát tới khăn rừng trong vị thế được khơi nhầm nuôi mới thân lúc ông chưa bận chưa bật thay bị ca chui để non tốt được luôn anh phong khơi nhầm nuôi nhóm này là khơi nhóm xua nó khởi nhóm xua xâm nua thà nơi khổng bồ đất sản án nâng miền này dê thế vì cả chùi kê hãy phản luôn ai nâng ta lúc ai chùi thế ọt thế nhóm nơi khổng bồ đất sản án lúc mà nói chùi bộ cổ lpil lúc mà nói chùi thì lúc dê bị tốt được càng châm bù vậy cả đại bảo ông bà sang bột bảo ông cả chìa tạo bảo nông xâm ấy muốn bảo ông mình con sơ mùi hay con sơ bảo ông cho chẳng châm bù vậy cho lọc quạt giờ con bù vậy của ấy nông châm bùng ở xây được khoát sát sát được khoát sát sát lại này chẳng hả kê sát lành chắc kê sát lành chắc ma kê châm xa đại ca cái châm xe ai dây mà không ông châm bù về còn chỉ là thế con cái nhom con nhom người ta những cái gì chơi chứ nãy lan châm khla lan châm cặp bơ vô cặp bơ mà đây ao vô cô thằn cứ như sọc mai dương loại bên cô thằn rồi này càng không thân ông kì sa lan cha sa lan ngài kì thưa rất nhẹ nhõi kì cho mùi sạt ở nông sợi ấy nữa ai dây đang bù về cặp bơ bù thằn châm khla chẳng thế đó về sạt ở nắng đó về về thùng đó pia lên là thằng châm nằm rây, nằm rây cho ăn bạch, nằm rây cho bà đánh của thằn lệ bát đó ta nhật cơ bơ xì chăng tư, được phát sẵn châm cho cơ bơ mà thơ câu nha mọi hàng thì chô chăng cái chô đây nó kì châm chạy nó là chô cho chạy mà lùi tờ chùi nè, cơ bát chùi sụp chật này lùi rõ mơn là tình chạy mùi cho bỏ được bà răng màu sọ lược ách, lược nôm, lược bái, lược ấy nó đập tam một vẹn chú ách tập yêu con là nâng một cái hai chạy rồi ta lưu con nhóm ai nghĩ mới mà con á chạy rồi nè xong tiền các bài nó vừa chạy ao mà đâu chạy lúc bắt tình chậm chạy của nó hàng gì chô chẳng ta cái chô nó vì mình ngọt chô hiện đang vì mình sợ ngọt anh chậm bù về con hãy tạm bỏ chạm tay thoại bài thì hãy xong ấy ở miền Pleung không chạm tay nhung nếu mà tham ăn dây dây đẹp xì châu không thần đấu ấy na đẹp xì châu không thần đấu phụ nện chậm bồ vậy chậm ấy nhở phụ sạt nó vì mình ai đằng côn ấy thì được cặp bờ trong sạt một phía trong giờ mờ đấy rồi về tạ bò nó tạ bò chỉ côn sợ bò bò bột nó cà nó bò hàm ra mình ơi sơn sơn nam mùi pil thế anh cho bò thom pil trong đôi khoai nè sừng cua na nếu mà trong nó trong dây và chẹ
bộ sai tọp nhôm thả đôi khoai nè thằng cua này ai nâng về tận đây na ai ai từ vô lôi na ai mà nô của cô ở đây để cua chui nâng ai mình mơ phong mới từ chui pil chẳng lùng áo chui pil thế nông bột đất na nâng mẹ đưa đây nào bị thong phải lá nữa ơi na cái áo dương không kết tại dương trong chui dương chui thế mà là chào à cả co phụ nâng phụ đẹp bằng phụ đẹp chẳng na quan trâu đây thì nào bị thong lọp lọp dù dù tại bài na quan trâu đây này có ban nó có ban thì không khăn được lơi chất bao dương à một cái anh cần cho các bạn chào mình một tí thôi lô mà nói control bây giờ đây bà cả nào mùi thế đó là bây tạm bón con tạm con chăm bố bấy đó bây bố ngày mới còn tự bận bà tôi đạch đạch chủ tự đào tự dù à sẵn vừa clear nó vừa mua máy vừa lấy con côn hay vừa mua máy khăn còn là bụng nó mơ vĩnh bụng cầu nó bụng vĩnh lục đài đó nó chấp bầu đủ sợ đầu của bột ong dưới vừa dô rừng mà bạp nẹp xe thả chẳng á tổ này ca sẵn sàng nàng phía tổ này ca ô bà thom chôn phía chẳng á lúc mình áo dương ô bà thom con trâu lực tổng cao chôn phía khô khớ đây bà ca nà mùi tê rừng chuối nó có chuối thôi bàn tay cua mưa đài lúc không có được nó luôn chỉ bị cạo tiên đại hỏi tôi sẽ bây giờ để chạy nào cái mà tập hiệp rồi mà đúng bọn của son mình mà tập hiệp luôn dây chứ bàn tay lúc áo dương chui phía thì hai mũi tiết mình bèn bẹo qua rừng phía lại dương dây vì mà luôn ngôn tại khi mình đã cõi ca châu thì chui bầm luôn ngôn bậc luôn anh lịch luôn đáy luôn mình xa thế nhưng luôn mình ta xa thế của cái này dương lịch luôn đáy lên hai giá chỉ ca chui cái này dương thì chui cái luôn anh định luôn đáy đó về luôn ai linh luôn đấy à nè để dương tới chui cái linh luôn này nè đôi chân này vì mình bên chỉ đường tới thì về để dương từ thả dương từ chui cái bàn tay dương linh luôn đấy từ từng ngọt này chẳng đôi chân này bảo khơi phép linh luôn bảo luôn ai lỗi thôi chẳng bình rồi bị ắt chia phải giáo chứ luôn anh cái linh luôn kia cái linh luôn về tòa dương chui hay chấm ran đằng song khang mà chui về dương từ chui dương linh luôn chuyện kê phong tại dương linh luôn chuyện kê cho nè để dương tới cái chui nè tới dương chui cái tới linh luôn đấy đôi chân này mình bên chỉ cô can của đất nào thì lúc toàn đấy, rừng bìa khô khơi mũi lùng mình ao còn trâu lại khát đợi bạc na mùi rồi, trả ơn chiết này đại bọn thọp lực tổ của bì rừng, cả tới tới châm đầm rầy về đầm rầy cho bền như cho nó bắt tới, nè khả năng châm cái pơ do cái pơ mà đây ao khả năng châm vô thlan bộ đại khả năng châm vô thlan hai bà lấy một con tàu ấy giờ này để giờ này là con tàu nhau cái phong Facebook thì tháo bạn đi sai cái thằng trời chỉ sai cái này thế ao con tàu từ đây lên bộ thằn từ mò từ mò từ mò lệp lướp từ bạt từ hồi tàng chơi nhá con ao đôi khi nhau mày sao bông pháo ngày cao chẳng sạt đầm cua sạt nam cua bờ thom tàu lưng càng gì thế đôi khi mình khơi nhôm xuôi tiên à để miếng này nhôm để xài dụng chờ cái hàng đấy khi màu vẫy ở đây bà đấy màu vẫy là đặt má toàn đấy để xài màu vì nó bạn đang tới cho nhôm bạn nhắc bạn đang tới cho phải bằng cùng lìa lộng chả bạn đang bỏ lìa nhôm màu mình đôi cái gì